Api hareuem, GAM hareuem, hanjeuet memberontak kepada pemerintah yang sah, kira bughah. Hukumnya dosa besar. Meunyoe taakui Abuya Muda Wali nyan sebagai ulama besar Aceh, taakui Abuya Muhibbuddin, Abuya Jamaluddin Wali sebagai ulama besar Aceh, maka bék neupeugah, yaitu perjuangan GAM bughah. Almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, wali nanggroe Aceh, watée phon geuneuk peubeudôh perjuangan di tahun 1976, awai geujak cok rekomendasi kepada para alim ulama. Meunyoe hanjeuet bak phon kon ju ka geutham, bék beudôh. Kiban jiteurimong wali keudeh u dunia luwa. Geubi suaka, geubi hak untuk kehidupan, dilindungi oleh undang-undang. Hanjeuet jicukeh, Teungku. Kenapa? Ini artinya ada dukungan dan support daripada ulama. Sumpah baiat dalam GAM, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin wa nabiyya wa rasula." Nyan ulama peugét. Artinya ada izin daripada ulama Aceh nyoe untuk tapeubeudôh GAM. Bék uroe nyoe peugah bughah. Hana beutôi. Abon Aziz di Samalanga, Teungku. Abon Aziz di Samalanga, beliau punya adik kandung yang bernama Abon Dolah, Abon Abdullah, ureuëng Jeunieb. Itu adik daripada Abon Aziz. Watée nyan Abon Dolah di Jeunieb itu bersama Camat Deurih dan Teungku Yahya. Teungku Yahya, Camat Deurih, Abon Dolah. Lhée, Teungku. Geuduek geumusyawarah, teumasok na dewan guru di dayah Lheueh Jeunieb. Watée nyan teungoh geukeutik surat geuneuk angkée, yaitu Abon Dolah sebagai kadhi negara Aceh. Poh 2 malam beurangkat ureuëng nyoe dari Lheueh menuju kepada dayah Samalanga meurumpok deungon Abon Aziz, Allahummaghfir lahu, keudroe nyan, bin Teungku Muhammad Saleh. Ya Allah, ya Tuhan, troh keudeh poh 2 malam, Teungku, teungoh meutot-tot. Neuteubiet Abon Aziz, neutanyong peue teuma surat. Nyoe surat pengangkatan, yaitu Abon Dolah sebagai kadhi negara. Neusetuju lé Abon Aziz, neuteken poh 2 malam, Teungku meutuwah. Hana treb bak nyan Abon Dolah, Camat Deurih, Teungku Yahya, jikop, Teungku, jitimbak. Nyoe peureulée lôn peutrang. Kalaupun perjuangan GAM itu bughah, han geuteken lé Abon Aziz. Na taakui Abon Aziz nyan sebagai ulama, maka bék peugah lé, bék peugah lé, Teungku. Ié mantong, nyoe perjuangan awai nyang peureulée lôn peugah. Nyoe kon ukeue, ukeue saya tidak ikut campur, Teungku. Nyoe atra nyang ka geupeujuang. Sakét that, Teungku meutuwah, ketika dinyatakan oleh Buya Ar-Razi bahwa perjuangan ini adalah merupakan bughah, haram. Bagaimana aneuk-aneuk keturunan geutanyoe, Teungku? Bagaimana janda-janda korban konflik? Bagaimana ureuëng syik nyang ka gadôh nyawöng hana mupat jrat bak geupeujuangkan Aceh? Aceh nyoe dilée ka na, Teungku, cukup meugah. Oh, dikatakan oleh mereka, kan Aceh ka lheueh diserahkan kedaulatan kepada Indonesia. Yang menyerahkan siapa? Dijaweueb pertanyaan lôn, Teungku meutuwah. Yang menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia itu siapa? Oi, peugah lé awak nyoe, Belanda. Emang Belanda nanggroe ma jih nyoe? Itu kejadiannya KMB, Teungku, Konferensi Meja Bundar. Kalian belajar sejarah kan? Bak sikula na geupeugah, itu KMB itu maksudnya apa? Penyerahan kedaulatan. Ketika Belanda menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia, Belanda tuh, okelah. Dia membawa iming-iming kalau Aceh berhasil dijajah. Tidak. BBC London lewat Radio Rimba Raya menyatakan bahwa Aceh tidak bisa ditundukkan oleh Belanda. Hanjeuet, Teungku.